atamaliza konveshoni, atamaliza kusankha atsogoleri, Cathy Maulidi ndi mtolankhani wina wa ku Times anapezerapo tumayi womasuka ndi kulankhula nawonso masatengera mbali. Okhaokha a ku Times anayamba kung'alula ndi pamenepo anayamba kuwunikira kuti kodi Chakwera anthu akudana nawo chifukwa chani. Tatiye tionere zimene anthuwa akambirana zokhuzana ndi Chakwera ndi chipani chilichonse m'Malawi muno. Ndi nzanga Cathy kuyambira dzulo wakangalika kwa basi kuthamanga lero convention afika kwampeto kwenikweni amwina ukhoza kulankhula zotani za convention imeneyi. Kwambiri nditaonena kuti convention imene momwe anayikonzera ku UDF anachita zinthu zadongosolo chifukwa tikaona momwe zimachitikira ku convention ena pano ma delegates akunyamuka kukwera mabasi akubwerera m'makwawo kuma convention ena kumafika kuti agona chezera pamalopo mawa lake muna kupitirirabe kuvota ndipereka chitsanzo cha ku Malawi Congress Party kuti lero achezera ngati kuvota mawa lake kumavotabe zotsatira mpaka ndikulengezedwa madzulo a tsiku linalo anthu nkunyamukanso kumapita kwawonso usiku wa tsiku linalo. Tikaonanso ku DPP ndadachitakonso mwansangasanga ngati momwe achitira kuno koma tinaonanso kuti anthu amanyamukako chakumasana kumapita m'makwawo pomwe kuno pano nthawi ndi 15 quarter past 6 koma tikuona kuti anthu kunoko zonse zatheka atsiriza alengeza zotsatira zachisankho komanso atupere muluzi ayankhula kutseka mwambo umene ndipo ma delegates akupita m'makwawo nthawi yabwino. Ndiye zimenezi zikutanthauza kuti ngati delegate wina amakhala kutali kwambiri akafika kwawo ndithu nthawi yabwino anachita zinthu zadongosolo. Dzulo panali ndondomeko yomwe amapanga kuti kumawerenga uko anthu akupanya voti kumawerenga ndikukhulupirira kuti zimenezo ndi zomwe zathandiza kuti mwina achite ngati mwansangasanga. Ndimaona dzulolo kuti amwina atha kumaliza nsanga dzulo lomwelo kuti momwe zinalili momwe amawerenga ndimaona ngati kuti mwina atha kumaliza lo mabanda kuja alero komabe kufika nthawi zinoti zonse zatheka atsiriza ndikuonabe kuti achita zadongosolo achita za nsanga. Chabwino mwina kupatula za madongosolo amene achitika amene pa nkhani yokhudzano chisankho chimene chimachitika ku convention imeneyi. Ma convention amene taona mbuyomu anthu angapo apitapo unopposed kunoko president anapita unopposed koma maudindo ena angapo tinaona kwa anapanga contest ukhoza kusiyanitsa bwanji ndi ma convention ena amene taona mbuyomu. Mwina kusiyanitsa kwake innocent ndikuona kuti ngati ku MCP maudindo opikisana analipo ambiri ndithu. Maudindo analipo ambiri pa tsiku limene maudindo analipo 18 opikisana. President kumeneko anapita unopposed zimenezi mu zipani zonse momwe tayenda komwe apanga kama convention anthu akumapita unopposed ma president. Ndikhulupirira kuti zipani zimenezi tikayika ngati chitsanzo ku MCP Chakwera ndi president kale wa dziko lino ndiwoti anthu akwadziwa kale ndikukhulupirira kuti mwinaona kuti ndi munthu osavuta kugulitsa angoganiza zoti awawonjezere teremu apitire ngati kuchipaniko kukhala president. Koma tikaona nzipani zina zingati AFORD eno kichihana timadzoti chipani ndi chawo kukanabwera munthu kwa challenge kuti aine ndofuna achokepo ndilowepo ine zitengera zimavuta zitengera kuti achihana okha afuna kuti aine ndofuna ndizitaye tabwera ndipone ena. Tikaonanso ngati ku DPP apita muthalika zinalizo panali anthu ambiri amene amafuna apikisane nawo koma zinalizovuta kuti abwere ambiri naona nkaonetsa kuti ufuna kupikisana nawo koma after some time ananena kuti ife basi tazitaya aime amenewa nde achikulirewa nde kunokonso atupere muluzi nthawi inake anali president anazisiya kwa Sira Lilian Patelo koma abweranso ndithu momwe ndikuonera maganizo anga ndikuona kuti aona kuti itsikota to elections ndi aganiza zoti abwerenso ndithu fuka kumene kuku ndi kumene pamene palikhale clear wakambapo za AFORD wakambaso abaza UTF anapita ndi itsikotatu anthu amakamba za mwina family politics amene mankhula nawo pa secretary general ndi mwana wa Dumbo Lemana amene sanali mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha UTF. Mwina zimenezi ukhoza kuyankhula bwanji iweyo ngati mtolankhani sizo ndiwaona ndithu zinthu zambiri zinthu ngati zimenezi ukhoza kuyankhula modani. Nthawi zambiri chipani ine ndimaona kuti zipani zambiri kuno ku Malawi zimakhala za eni ndithu. Ndimakamba tsiku lina ngakhale tili ku BP kuti kunalibenso wa challenge ama Joyce Band chipani ndi chawo. So pano ku Malawi kunoko zipani zambiri tisamachite so it's an open secret. Zipani zambiri zili ndi eni yake zili ndi mafamily yake. Mwina tichakunena zimene zoti mwina kupatulapo chipani cha MCP chifukwa ndimadziwa kuti ku MCP kulibe umwini even Chakwera lero atha kupanga decision anthu nkwawukira mu chipani momwemo.
kulibe umwini kumene kucha. Koma tikaona zipani zambiri mdziko muno ndizoti zinayambitsidwa mwina ndi munthu ujakena kwanasira mwana wake. Tikaona kwa AFORD, tikaona kuno ku UDF anasira mwana wake ndizikuyenda choncho ngati mwa family. Ngati ku DPP tinali cha bingwa mthalika anasira chimwene awo. Nde nzipani zambiri ndithu zinthu zake zimakhala zachoncho. Ndi mafotokoza tili ku AFORD ku convention ya AFORD kunena kuti ngakhale ku UTM Chilima kana khota anali moyo lero siku kanatuka munthu ka challenge nditu innocent Chilima kana khala ali moyo munthu sakanatuka ka challenge vuto ndi mantha kapena anthu alibe ndalama kapena amaopa kuti anayambitsa chinthu ichi munthu ati choti amaopa amadziwa kuti chinthu chito si chathu chifukwa kumalawi kunoko za chipanizi momwe zimayendera zambiri anthu amadziwa kuti chipanichi si chathu. Nde ngakhale Chilima ineniyo anthu akana khoti Chilima ali moyo sindikhulupirira kuti akanabwera ku UTM kunena zoti ane ndikapikisana ndi Chilima akanadziwa kuti chipani chindi chawo. Koma pano mwina chifukwa choti Chilima palibe ku UTM sonako kwakhala ngati kulibe umwini ku UTM pano kwabweranso anthu ambiri amene akunena kuti akufuna kupikisana mwinanso pa ma convention onse omwe tachita. Unandifunsa kuti kodi zikusiyana bwanji pa ma convention onse omwe tachita. Ndikukhulupirira kuti ku UTM convention yawo ikakhalabe yosiyanira nako chifukwa kuli anthu pano pamene atuluka kufuna kupikisana mpando wa president alipo anthu anayi Patricia Kaliata akufuna mpando mwe Newton Kambale Matthews Ntumbuka adalitso kabambe onse adzitho akufuna mpando mwewo. Nde mwina tikaonako zosiyana ngati ku UTM chifukwa kwina kuma president osapitana opposed koma tikakamba nkhani yakuno ku UDF kuti zikusiyana bwanji ndi kwinako ndikuona kuti pali kusiyana chifukwa chonena kuti kuno maudindo 20 amene anthu amachita kupikisana maudindo 20 pomwe zimene zitha kufanana nako pang'ono ndi zomwe zinachitika ngati ku MCP kuti kunalinso maudindo ambiri amene amapikisana. Koma ku MCP maudindo ambiri amene amapikisana panalinso maudindo ena ambiri kwa basi omwe anachita kusankhidwa ku chipani pomwe kuno maudindo onse asankhiratu anthu ma delegates achita kuaponyera vote. Tithanso kusiyanitsako ndi ku AFORD maudindo ambiri anapita opposed pomwe kunoko maudindo amene apita opposed ndochipa maudindo ambiri ndota achita chisankho. Tikaonanso ku DPP maudindo ambiriso anapitanso opposed pomwe kunoko bezi kusiyana nako osati panali competition yochita kuti bwanji koma ndikutha kuona kuti pali kusiyana chifukwa kuna anthu ma delegates achita kuponya vote. Kusiyana kwina tikaona ngati momwe zinali ku DPP ndi ku MCP. Ku MCP kuja umachita kuona kuti kuli nkhondo kwatentha anthu akupikisana kuti ndalama zankhani zimayenda ndipo ndalama masoleza anatuluka nduna zimachita kuvomereza kuti kuno tunkundali timapereka kumene ndalama zinayenda. Tikaona ku DPP tinaona kukomesa komwe kuno panali meeting apo Gadama ndi Alfred Gangata kulimbana kuti aine nzanga iwapereka 10 million panjabu kwa ma delegates akufuna pange izi zinthu ngati zimenezo kuno sitinazione. Kunoko kunali ndi chisankho koma sikunali kuti nkoke ochita kuti kusoyetsa mtendere ochita otentha bwanji momwe amawerengetsa pa zotsatira za chisankho. Ine ndimaona ngati wina anena candidate kuti ayizitu mwina atha kubera koma panalibe zimenezo sitinamvenso kuti sitinaonenso mamonita ambiri kuti sitinaonenso mamonita zambiri komanso sitinaonenso anthu ena ali panjapo ndi ma delegates kuzungulidwa ndi ma delegates kutolo mabausa fuka tuko DPP ndiye candidate ametoenda mabausa 6 kukangeresi ena kumati mwina zimene zimaonetsa kuti chipani chimwina chili ndi chifungo latha nsuzi watha mwina titero nkhani yake ndi yomweyo chipani chomwe chili ndi fungo innocent kumakhala choncho anthu amafuna maudindo mwina tisanapitirire tichezekaye ndi mayi Aisha Adams kuti sotimve kuti zinthu zaenda bwanji iwo anthu amene anali wapampando woyendetsa zonse zochitika apa convention imeneyi mungafotokoze bwanji convention koma choyamba mwina tikuyamikireni kuti anthu amaona ngati tikachezera dzulo ndoti leronso tikhale pano tsiku lonse mpaka na mwina nkomachokapo madzulo pano koma pano ma delegates ndithu akukwera m'mabasi akubwerera m'makwawo nthawi yabwino ndithu tikuyamikireni pamenepo koma mungatifotokozere bwanji convention yanu momwe mwayendetsera mungafotokoze bwanji zayenda bwanji zikoma kwambiri ineyo ndithaonena kuti ndine munthu mmodzi amene ndikuyamika Mulungu kuti convention yayenda bwino kwambiri zimenenso anthu ena samayembekezera chifukwa chani Aisha Mambo sanayendesepo convention
Aisha Mambo sanakhalepo mu committee ya convention kuyamba ndi kuyamba kungofikira kukhala wapampando wa committee yoyendesa convention koma kuti ngakhala ine amandiuza kuti mukhale wapampando then madzifunsa kuti koma mwati ndikakwanitsa kuti mwati amatani mmadziwa zinthu zikakhala kuti sunapangepo zimakhala kuti uli nazo kutali pachifukwa chimenecho ndinakumbukira kuti ndinauzidwa kalekalero akakupasani ntchito musakane anthu akudalirani ndinakumbukira mawu amenewo ndinati ineyo izizi ndipanga zitheka koma ungati ubwino wa ine sindimakonda kugwira ntchito pa ine ndekha ngati zinthu andipasa kuti ndi komiti ndimagwirisa ntchito kwambiri azinzanga mu komitimo ndikumandithandiza zinthu nkumayendayenda nkumaoneka dolo ndipo ndimakhulupirira kuti ine ndikaoneka dolo nawo saoneka dolo ine ndikalephera nawo satani alephera ndiye ndinayamba kuyendesa chinthu chija ndi upangiri wochokera kwa anthu osiyanasiyana zonse ndithu zimayenda bwino ngati chipani munaona pakatipo tili ndi mavuto oti ayi anthu amene mukuayita nawo ife sitikuafuna nkhani ija tinalimbana nayo inafika pamene inafika paja poti mpaka inofuna kunatula pasi udindo koma mwachifundo cha Mulungu chipani ichi chinandiyitana tinakhala pasi ndinakambirana zonse zinatha ndipo ndinathokoza kuti I think it's good to be UDF. It's nice. I liked the decision. Titapanga choncho tinafika mpaka I think 4 days ago nachoka kulilongwe kukhala kuno ndazinzanga timakhala tikuyendesa izititere ma fundraising nkati ndithokoze Mulungu kuti budget yathu inapitirira 140 million zinthu zoti ife timati kodi ndalama zotikazitenga kuti koma anthu achikondi anatipasa katundu osiyanasiyana komanso ndalama anthu anasonkha komanso ifeni yake achipani tinazipereka ndithokoza kwambiri ma MP tilipo ochepa koma MP aliyesa anasonkha ndithu kandalama kuti ndi anachitenga chinthu chikuti kukhala chawo ndiye kufikira dzulo mmene timayamba mucha timakhala ndi meeting osiyanasiyana koma ntchito yanga sinali yovuta chifukwa choti ndimathandizidwa ndazinzanga amenenso anali ndi experience mmene amayendesera convention kufikira lero mwaona zinthu zonse zayenda bwino mmene muonena kuti anthu amayembeza kuti lero tichezera koma si uyu tikuchoka mmamawa ambuye ndi wabwino alemekezeke ati mukatsiriza chonchi momwe zateremu mukakhaleno pamodzi nkukambirana kuti muyende bwanji akupita chitsogolo ngati UDF kumakasopa nkhani ya kampeni mukuona kuti kuchita convention imeneyi pamene zikuthandizani kuti ngati UDF chipaniso chikonzeke chifukwa ndikuona ngati chipani chinazizira pakatipo zona titaonera kuti chinazizira ndipo chinazizira muzifukwa komano mmene mwaonera apapa kuti komiti imeneyi mmene zateromu anthu a UDF ayipasa mphamvu mandate kuti pitani mukagwire ntchito mmene anenera president from here tikakumana tikagwirizana kuti kodi tiyenda ulendo wake otani ukhale otani kodi wakotakota kodi ndi west kodi titani ndiye ngati komiti tikagwirizana mmene tingachitire koma cholinga cha maulendo onsewo monse mmene tizikagwirizana ndikuyang'ana kutsogolo kuti tikufuna kutenga boma chaka chammawa ndiye zili ndi ife kuyenda mosalongosoka zili ndi ife kuyenda mosalongosoka kuti cholinga chathu chitheke koma ndimakhala ndichikhulupirira kuti wina aliyense akafuna kuti ndikufuna icho amagwira ntchito moyang'ana chimene chija kuti akachipeze ifenso a UDF tipanga chimodzimodzi kuti chimene chija tikachipeze makamaka tigwirisa ntchito mavuto amene ali mdziko muno kodi amalawi akukumana ndi mavuto otani kodi mavuto amene watithana nawo bwanji boma lililonse likakhala pampando lili ndi zabwino zimene limapanga komanso zili ndi zofowoka zimene anthu amadandaula monga kuno amalawi akudandaula ife a UDF ndatsimikizira amalawi kuti zabwino zimene akupanga Malawi Congress Party ife tizapitiriza sindingazitchule pano kuti ichi ndi ichi ndikudziwa kuti anthu akuona icho chabwino icho choyipa ndipo tizatenga bomali kuti tithese mavuto amene alipo tizapitirire nzabwinonso ayi tathokoza zikomo kwambiri kunyadirani mayi ndithudi pamenepo Aisha ndithu zikomo kwambiri Aisha Adams Mambo kufotokozerapo momwe convention imeneyi innocent yayendera koma ndimati mwina tisanapitirire kuwafotokozera Malawi zinanso zomwe zinachitika kuno mwina Malawi atha kufunitsitsa kuti adziwe kuti kodi ndi ndani amene apambana pa masankho omwe achitika
kuno ndiye ndimati ndingowatengera kwa Malawi ndafotokozere kuti kodi kuno zisankho zayenda bwanji ndipo amene apambana ndi ndani. Panali mpando umene wa youth wing ku youth wing kwakuti kumakhaso ndithu treasure general kumene kwamene apambana ndi Aoma Kadewere, ndipo panali mpandonso umene ku youth wing komweko atinso kumakhala ndithu president, ndipo pa mpando umenewo amene wapambana ndi Yusuf Taibu, ndipo pa mpando wa women wing secretary general kumene kumbali ya azimayi amene apambana nda Janet Gwaza, ndipo president ku wing ya azimayi amene apambana ndi Aisha Adams. Mpando wa director of research pa national level kumene kwamene apambana ndi Aisha Maundala, ndipo mpando wa deputy national director of political affairs kumeneko amene apambana ndi Mr. Gilbert, ndipo mpando wa national director of political affairs omwe apambana kumeneko ndi Yusuf Mwawa, ndipo mpando umene wa deputy national organizing secretary kumeneko amene apambana tikhale tikufufuzanso kuti kodi sane muyawo ita ndi ndani koma ndatupere, ndipo mpando umene wa deputy national director of elections amene apambana so pamene panda Mr. Musa, ndipo mpando wa national director of elections amene apambana nda Yusuf Usambo, mpando wa national director of campaign amene apambana nda Esther Jolobala, ndipo treasurer general wa chipanichi pa national level tsopano ndiyo yani Mponera, ndipo mpando wa deputy publicity secretary amene apambana nda Labani Chirungo, ndipo mpando wa publicity secretary apambana ndi Dyson Jangia, ndipo mpando wa secretary general pa national level amene apambana nda Generalino Leman, ndipo second vice president wa chipanichi tsopano ndi Victoria Mponera. Ndiye panali ena omwe amapikisana nawo so mipando ikuluikulu komanso amene timadziwa kuti ndi akuluakulu mchipanichi ngati pa mpando umene wa secretary general ena amene ali odziwika bwino mchipani momwe agwa ndi akeni ndanga ndithu agwa pa mpando umenewu wa secretary general, ndipo Michael Anthony amene wanso ndithu ndi biggest casualty pa mpando wa first vice president, ndipo tamvanso ndithu kuti Anedi Poya nawonso ndithu sizinayende pa chisankho chimenechi Innocent. Mmenemo ndithu mene zakhalira kuti anthu amenewa sizinayende bwino, anthu amene timaona ngati ndi nkhalakale amene zimayenera kukhala mwina automatic kuti mwina achite bwino mipando ngati imeneyi. Ndaonako kubwera kwa Generalino Leman 36 years old wansankhidwa ngati secretary general, mwina ukumudziwa motani? Ine kwa ine nimaona ngati ndi wachilendo, mwina UDF yapanga step ina yotenga achinyamata ukapatsa maposition akuluakulu. Anafotokoza zimenezi dzulo atupere muluzi kuti kubwere nkhope zina zoti Malawi sakuzidziwa ngati pandale, akuti ndi chikhumbokhumbo chawo ndithu kuti adzagwire ntchito ndi anthu atsopano, akuti izi zomangobweretsa anthu omwewo kumangobweretsa anthu andale ake omwewo enaso kupita nawo mpaka na mboma, akuti iwo maganizo awo ndoti zimenezi zitha ati even boma lawo iwo atatawina chisankho cha chaka chamawa sadzakhala ndi anthu amene timadziwa pandalewo, akuti akuona kuti pakufunika anthu atsopano, pakufunika anthu achinyamata akuti atenge chipani komanso dziko lino. Anafotokozanso Abakili Muluzi omwenso ndi former president komanso wa dziko komanso achipanichi pano pa ndi patron, anafotokoza kunena kuti akuona kuti chipani cha UDF chibweretsa anyamata. Anazafotokozanso mochita ngati akucheza kuti ine ndimafuna nditayimira koma ndaona momwe alili achinyamata andigwetsa sindipanga zimenezo. Nde ndaonanso ndithu kuti ngakhale pa mndandanda wawo omwe amapikisana ambiri ndi nkhope ndithu zanyuwani ambiri amene amapikisana pamene pakali ndithu ndi ochepa koma ambiri ndithu ndi nkhope zanyuwani pandale omwe amapikisana ndithu ku msonkhano uno. Mwinaso nkani sipanali nkoke kuti bwanji chifukwa tikang'ana kuzipani zina kucha kumakhala anthu amene amapikisana amene pali nkoke ndiotinso anthu anaka ndi nkhalakale pandale komanso amakhaso kuti anthu oti anachoka kuzipani zina enda ndithu nzipani zingapo mwina chipani china chilichonse mdziko muno alowamo kuno kuoneka ngati ambiri wa soyenda ino kunoko inenso naona choncho kuti pali ngati kaloyote kuti chipaniku pali anthu ena ake kuti a UDF ochikhalire na UDF sanachokepo ndi a UDF basi ambiri amene ndinaona kunoko zinali mwachonchomwe anthu oti akalekale oti timadziwa kalekale oti awa ndi a UDF mpaka naliro akanali mchipani chiti pomwe panopo matukayenda ku zipani zina olo kukafika mpaka na ku chipani cholamulo umakapeza kuti munthu yemwe anali ku MCP
anachoka ku MCP kuja anapita ku UDF wachoka ku UDF anakagwiraso nda bingu ku DPP wabweraso ku MCP kena kwazachokaso ku MCP kuja wakalowa pipi wachoka mu pipi kena kwaso uyo wabweraso anakhalako nduna munthu amene boma lililonse akukhala nduna mpaka napano pamwina so aliso ndunaso kukongeresiku kukongeresi yonso kuchoka mawa azasinthaso azapita kwina koma kuli boma pamene kumaliza Cathy 2025 UDF nena kuti ipita bayokha amene akufuna kuajoina adziwe kuti candidate ndi Atupele Muluzi enawo abwera ngati ongothandizira amwina ukuona UDF kuti ikunena izichokera pasi pa mtima 2025 Atupele Muluzi akhoza kukhala tochipera anthu ena akungobwera othandizira innocent momwe ndikuzidziwira andale kulankhula kwawo kumakhala kumeneko chifukwa pano panali zipani zosiyana-siyana momwe Atupele Muluzi amafotokoza statement manager tinaona panalinso ngakhale zipani zina zomwe kwa ine ndikukhulupiriranso kuti kwa Malawi ena ndi zipani zikuluzikulu mpaka dali pano mdziko muno kuyerekeza ndi UDF ngati DPP pano pamomwe lili sungayerekeze ndi UDF mphamvu zake izo zonse sizochita sotayi tiyeni tikanenene kumbali ayi momwe lili pano pangati DPP ndi chipani chotibe pa ground tikanali nditi mphamvu olo mwina ngati ku MCP amakhala nkumachita zokambirana kumaona DPP kuti ndani ndiye muno munali zipani zambiri kumaso zipani zina zomwe zili opposition koma zikanali kobe ndi strength ndiye Atupele Muluzi anayankhula statement manager ine nditakhalapo atayankhula zimene zita ndinali pa phone mpaka na nice yakaye ndikuyang'ana Atupele kuti kodi ali serious ndaona munthu uyu ali serious momwe adzigugudira koma ukandifunsa pandale ukandifunsa maganizo anga pandale anthu andale amayankhula zimene zija atha kuyankhula zimene zija mmawa ndikukachitadi zomwezo kuti iwo ndikukayima pawokha kapena iwo ndikukakhala pa ballot kuti anthu enawo apeze achite kuwapanga support koma not kuti atsogoze president anthu enawo zitha kutheka zimenezo athadi kukayimira Atupele chaka chamawa yekha kuwina amalawi koma yankhe kuwina ndi zindivuta innocent kopano momwene ndikuonera Atupele statement yomwe anayankhula ija mmaganizo anga atha kukayimira chaka chamawa kukakhaladi pa ballot komanso ngati sazakhala pa ballot chaka chamawa I will not be shocked chifukwa andale kulankhula kwawo kumeneko atha kukhala pano pa amene ndaona amene abwerera kulankhula kuti ife we are targeting Malawi ndi AFORD mtsogoleri wawo momwe ku convention kwa zinalili sakukakhala pa ballot akufuna alliance ndipo momwe zikuonekera apita ku TPP koma noti kayang'anira ngati Atupele Muluzi ndi UDF ine maganizo anga ndikuona kuti anthu amenewa apita ndithu ku alliance koma ngati sapita ku alliance iwo nkulimbikira kuti ife chipani chathu ndi candidate wathu tipita tikalowa pa ballot ine I will be shocked koma ngati akalowe ndithu ku alliance mwina nkupita kuti akachita bargain for udindo wina wake kuti Atupele apita umeneko for udindo wina wake I will not be shocked chifukwa andale ndi momwe amayankhulira kuno kunali zipani zambiri usungachite kumaonetsa kuti ayiso ine ndili pansika ndi akugula ndalama zochepa ukamaonetsa kuti I don't think ndiwina ndili pansika akupatsa ujeni ofa yochepa akugula mochipa koma ukamaonetsa kuti neso I feel kuti ndilimo I can do this anthu ajaso amazati uyu mkazi ndiodula ndiye tipange give up kuti UDF singagwine ntchito ndi MCP pachitika zinthu zambiri opinion yako no ngati mtolankhani wapanga ndale wapanga cover politics mochuluka MCP ndi UDF mmene zinthu zakhalira apa tipange give up kuti sangagwire ntchito limodzi innocent ndikumakonda kulankhula kuti AFORD momwe ikuonekera ikupita ku DPP anthu ndithu apanga zimodzi izozo ndi 100% I'm sure kuti anthu akupanga zimodzi ali kumeneko komano UDF momwe akuchitira zinthu zawo ine ngati munthu amene ndimatsataso kwambiri za ndalezi munthu akamayankhula ndimamutapa tima statement take tomwe apa ndedzulo chikuwachita interview Atupele Muluzi kuseli kuti wanda anafunsa kunena kuti kodi nthawi inake ku debate munayankhula mawu
onena kuti Chakwera alibe experience yoyendetsera boma. Lero ndi momwe wachitira munganene chani munthu funso limene lolo imagine tikanapatsa Mutharika akanachita kuti Chakwera walephera mwakuti koma momwe anayankhira Tupere Mulunzi ndinatola pamenepo anayankha kunena kuti zimene zija zinali zapa debate basi zakale zinali zapa debate zimene zija zinali zapa debate nde ndinazafunsano kuti komabe inuyo pano mutati mwachite rate Chakwera kuti achita bwanji mina out of 10 munganene kuti achita bwanji anazembazembaso sana nene kuti Chakwera achita bwanji pamenepo 1 Jafika 2 chabwino 3 tikucheza apa ndaisha mambo anena kuti pali zambiri zimene MCP kuchita ife tikatenga boma tizapitiliza kuchita ziti koma zina zoyipa ife tizazisiya so pano ukayang'ana momwe zikuchitikira apapa chifukwa so momwe anayankhulira former president dzulo nkhani yokhudza anthu omwe ku msonkhano kukana kuti MCP ibwere Bakili Muluzi anayankhula mawunso onena kuti ife chipani chathu ndi momwe munabadwira democracy nde ife sitipanga zinthu zoti ayiso awa akhale uku ife tipanga ndi awa ife timafuna umodzi nde anazapitira nkunena kuti ine sindikuona cholakwika kuita na MCP kubwera kuno sindinaone cholakwika kungoti mwina anthu athu sawerenga constitution ya chipani nde they don't know kuti chipani chikodi chili pangodya ziti akuti sakuona cholakwika komanso chikwachita interview kuseni anazayankhula kuti ine ndi Chakwera timakumana ndiye tikati pateni chifukwa tuine anthu akamayankhula ndimangotota iyo mwakuti ndi ine innocent momwe ndaonera kuno sindingachite conclude koma momwe anthu ake kuno kwakuyankhulira tinali muno ndi DPP momwe mayankhulira kunyoza illustrate direct kunyoza kuti ana awawa mwakuti ndipo panalibenso chabwino chomwe amachiona kuti ku MCP panalibe chabwino chomwe amachiona mwa Chakwera that's ku DPP koma ukaona kunoko sananyoze MCP kunoko indi anayankhulapo zina mwina zokhudza kuti katangale akupitirira koma ukaona kunoko Tupere Mulunzi Bakili Muluzi sananyoze MCP ndiye nkhani yonena zoti mgwirizano tisapange rule out anthu awa athu akupezeka mawa mwina achita mgwirizano ndi MCP olo anthu omwewo athu apezeka mawa mwina akapitirira mgwirizano wawo omwe anali nawo ndi DPP zitha kutheka koma inepo ngowunikira ma statements awo momwe ndinazoonera olonta kuti ndachoka mwina pa TV pano ndikucheza kunjaku ndi anthu mwina ndichafotokoza bwino maganizo koma momwe ndinazoonera innocent anthuwa kunoko tisachite rule out zoti akhoza kuchita zokambirana ndi MCP komanso mwina sapathaso kukhala kuthekera kuti atha kukambirana ndi DPP koma momwe anayankhulira dzulo si oti nkuwaona kuti ali pa udani ndi MCP no chifukwa sanayankhule ndithu zonyoza MCP kumalo ano ukaona ma convention ena amene anachitika ngati ku DPP kuti anafotokoza kuti apita Mutharika ndithu kumachita konena zimachita onekeratu fuka apita Mutharika mpaka na machito taide olo kupeza paso munthu oti waledzera mbuye tenge sangavotere Congress Chakwera walephera alibe mwina kuthekera kotera alibe kuthekera kuchitezi amachita kunena ndithu mwamphamvu kutsogoloko ukaona kwa AFORD umachita kuona kuti alibe nawo ntchito akunena kuti awalephera ndikumachita point out momwe alephererapo koma ukabwera kuno sakukhala straight pamene popo komanso momwe ndinatsatirira convention ya PP ndimakhala nkumazifunsa kuti kodi amayiwa kuti chani sindi mapazi awo kuti ayima pati sitizimaoneka ndi umati kwayang'ana ta kodi akuti chani amayiwa ndi ngati ku PP kucha ndi kunoko sizikusiyana kwenikweni ndikoti munthu sungachite conclude kuti awa kupita kwakuti pomwe ngati ma convention ena omwe akhalira munthu umachita kudziwiratu wina alese ngakhale mwana umadziwa kuti awawa akukagwira ntchito ndawuko koma ukangana ku PP sananyoze kwambiri zaboma ili ukangana kunonso sananyoze kwambiri chifukwa ndale za ku Malawi timadziwira kuti awa ali phazi lawo lili uku
malingana pakamwa pawo momwe amayankhulira za nzawo ndale za ku Malawi ndi anthu amayankhula ndi amakatsuka mkamwa pa ndalepo nde umachita kudziwiratu munthu ngakhale mwana wa standard 3 amadziwa kuti DPP watu aba zili chonche uko awa zili chonche ndithudi. Chabwino apa Cathy likhulupira kuti zonse zimene unali nazo wafotokoza ndithudi Innocent koma kungotsendera kutsiriza kunena kuti kuno ku UDF convention uthenga waukulu mwina ena Malawi angotipeza kumene sana adziwe kuti kuno chimachitika ndi chani kapena kuti zatha bwanji uthenga waukulu umene wachoka kuno anonena kuti atupere muluzi amene awapatsaso mphamvu kuti akhale president wa chipani anopost ndipo atupere muluziwa akufotokoza kuti atiwo akakhala pa ballot chaka chamawa chino pa chisankho akuti ngatanga kalowe ku alliance sakupita ku alliance ndi ena kuti ngati running mate kapena ngati minister momwe amapangira ena akachita migwirizano akuti akupita ndithu kakhala president ndipo anthu obwera akuzapala ubwezi azidziwa zonena zoti akakhale vice mwina ndiwo mwina akakhale a minister ndiwo akuti iye akakhala president ndi panopa afotokozaso kumapetopeto kuti akuwunikiranso mwina nkhani za ma alliance akakhala anthu omwe asankhidwa akakhala pansi ndikukambirana bwinobwino kuti saone nkhani za ma alliance koma akutsindika kuti ndithu iwo a UDF akubweranso anafotokozaso kunena kuti atapanga kampeni yopsa yomwe Malawi sanayionepo nkomwe akuti kukhala kampeni yoti even zijanapanga 2019 ati zachepa kukhala kampeni yopsa kwa basi ndi akuti Malawi ayembekezere ndithu kuti UDF payokha kapena ena kapeza kuti achite ma alliance koma iwo atatsogoza president wa UDF ata Malawi akhulupirire kuti apambana ndithu ndipo atupere ati atha kukhala president chaka chamawa chino nditsirizire pamenepo. Chabwino ziko kwambiri Cathy chifukwa chokhala nafe wakhala ndi Amalawi kuyambira dzulo kufika na lero pamene ndithu amatipatsira tsatanitsatani wa zomwe zikuchitika ku convention ya chipani chimenechi cha UDF. Ndi convention imeneyi inayamba dzulo ma delegates oposa 1000 pafupi 1500 ndi amene anasonkhana kuno amapikisana maudindo 18 onsewo apanga zisankho zotsatira zake zadziwika amene asankha ngati torch bearer mu 2025 ndi atupere muluzi amene akunena kuti iwo adzapita ngati candidate sakupitanso ngati ongothandizira ngati apanga mgwirizano iwo ndi candidate amene akutsogola kuchokera kuno komesa ho mu mzinda wa Blantyre ndithokoze Cathy Maulidi amene akhala naye limodzi ndithokoze Howard tizingomvera amene takhala naye limodzi komanso ndithokoze anthu ena a technical amene atithandizira kuti zithunzi zimenezi muzione tsatanitsatani ameneyu atikufikirani m'makanema anu. Ine dzina langa ndi Innocent Mphongolo.